Procenjuje se da se godišnje u Srbiji baci oko 250.000 tona hrane, dok svaka 8. osoba u zemlji živi u riziku od siromaštva. Samo 1% otpada biološkog porekla, u koji spada i otpad od hrane, se prerađuje. Više od 1/3 hrane se zapravo koje se proizvede nikad ne iskoristi. I to je ono što je strašno. Znači, to je, zamislite sada da uzmete, kupite danas jedan hleb i odsečete 1/3 i jednostavno je bacite negde. Bacimo oko 28 kg hrane koja je mogla da bude pojedena, dakle jestivih otpadaka. Oko 90% otpada uopšte završava na deponijama, koji bi mogao da se iskoristi na jedan pravilan način. Koji za cilj ima da se taj otpad od hrane, koji je biodegradabilan, organskog porekla, izuzme iz redovnih tokova otpada u kojem se sada nalazi i usmeri ka jednom kvalitetnom rešenju, odnosno tretmanu otpada, gde će biti upotrebljen za energiju, dobijanje zelene, čiste energije.